Cok, dhâddhi ko' nangis, Cok. Lè, nyaman. Anjir. Nyaman alami, Kak, pas lagi bersuara, dah. Yo, boleh. Lo, pairan. Nyaman, Kak. Ayo. Lu bi kok ayo. Polana ko' ampo, aduh lah. Ampo, ampo engko' lo dhâddhi, Deng. Polana ko'. Ki anu polè. Iya. Ki lemang gambaran aja. Oh. Kala nang budi iki. Iya. Action. Foto, Dat. Ada celing. Hah? Ada celing kan kok. Ah. Ada kan yang bagendeng yang ah. Iku apa? Ya. Roll, kamera. Cek gampang, Mon. Alah. Yuk. Action. Cè' ghâmpang mon soro co-ngoco dina orèng. 12 taon ko' ta' dhâddhi. Nyaman, ya. Nyaman, ya. Ya wis lah. Nyaman, ya. Kan dihibur, ya. Cuman kan diiji, Bang. Helm, helm. Yâ, saporana. Bânnè niyat co-ngoco. Cut. Tahu tempe, tahu tempe. Cut. Apa nanti bânnè anu, Rasul, ya? Apa nanti bânnè hello ngèdhing. Sing sadar, Pak Guru anu. Apa, Bro? Ya, ya, bânnè. Cè' ghâmpang soro co-ngoco dina. Waduh. Ya. Roll. Langsungnya udah dua apa udah empat ya? Iya, terus, terus. Oh. Coba orang lain kalau tahu. Ghâmpang mon soro co-ngoco di. Action. Cè' ghâmpang mon soro co-ngoco dina orèng. Enjâ', teh. Pas lah. Ngenes sih, aduh. Weh, lek kadungan. Oke, ya. Kau udah kuat. Bisa kan diurut oleh kasih. Yang pongen ngangen nih, roh, jadi kok. Oh, bânnya', Duk. Oh, bânnya', Jun. Engko'. Oh, iya. Aden. Ayo. Paden, tapi tanya situ sekarang. Iya, engko' jâ, Dok. San. Bisa. Gila, Jenal. Mon iyâ, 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 jadi setan. Kalau kawin aja. Iya. Kok sengaja, teh? Anu, mon ngompang se ami sembuh, Sun. Mesem. Iyo, deh, iyâ, deh, bânnya'an lu, deh, iyâ, no. Anu, ngompang meleddheng, Sun. Apa nyamana? Action. Engko' sadar, orèng kampong ampo arasanan engko'. Aduh, lah, kah. Tapi lakar. Enggak, semuanya. Toju' kan lu lagi pas dialog, Mas, ya. Ada, Pak. Kok maca naskah, naskah dibuat di sebelah lagi. Ya, iya kan lu, Sret. Boleh, Lan. Dan. Action. Oh, kamera. Action. Anu. Ngompang meleddheng, Sun. Apa nyamana? Cucu. Iya. Meleddheng. Orèng, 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 orèng. Orèng. Apa, Ri? Lo sing geng, Cok. Engko' lè dâ' iyâ, ada apa-apa. Tadi malah langsung nyaut, lo sing geng. Langsung, Cok.